Аҿар ирызку абыжьбатәи амшын аԥшаҳәаҿы аиҭанеиааира ҳәа хьӡыс ишьҭнахыз афестиваль аусура иалагеит. Иаартуп атематикатә ҭыԥқәа быжьба. Аԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа, амода иашьашәалоу арбарақәа, аконкурсқәа, амузеиқәа рҟынтәи аекспонатқәа, абарҭ зегь рыла ахәаԥшцәа дрылахҿыхлоит афестиваль аус аунаҵы. Абиблиотекаҿы абжьааԥны убжьы ныҵакны ацәажәара аҭахызар, ари амш азы уи аҭахӡам. Афестиваль гәырӷьарак иаҩызахеит. Уахьынаԥшлак улаԥш иҵашәон аинтерес узцәырызгоз амаҭәарқәа. Дышәҳардыруеит знапы ҟазоу Алина Смырԥҳа. Лара лусумҭақәа ируакуп ампахьшьы шкәакәа. Аԥхын саныҟаз санду лҿы абри слырҵеит. Ари ажәытәан ирӡахыз ауп. Слыҳәеит ислырбарц азыҳәан, ҩбангьы изӡахит, абар. Раԥхьаӡа ирацәаны уадхалоит. Егьыс унапы иашьцылар, илсныгьы узалгалатәы ауп. Иузгәаҭаӡом изаҟәуҵаз. Џьара икәашозар, даҽаџьара ажәеинраалақәа ирыԥхьон, зегьы уск-уск ирҿын, хҭацәыха ыҟамызт. Аспорт абзиабаҩцәа еиндаҭлон ашахмат аҿы. Сара сааит аԥшьбатәи ашкол аҟынтәи, абра авыставка ыҟоуп ҳәа анырҳәан, ҳааит абраҟа, ҳарҵаҩы ҳлыцны. Ҳара уажәы сҩызеи ҳареи ашахматқәа ҳахәмаруеит. Аиааира иара иго. Акәакьқәа руак аҟны иубарҭан аԥсуаа рыбзазара аҿы рхы иадырхәо амаҭәарқәа. Уи цәырнагеит амилаҭ музеи. Аҽа маҷк унаскьар, улаԥш иҵашәон Галаа иааргаз анапкымҭақәа. Ашҭа агәҭнашәа аҭыԥ алнахит ахәыҷқәа ркәакьгьы. Асахьаҭыхраҿы ирылоу аҟазара аадырԥшуан изызҳауа аҿар. Сара иҭысхуеит ажьа. Уи азыҳәан иарбан ԥшшәқәа бхы иабырхәо? Ажәҩан ԥштәы, аҩежь, аиаҵәа уҳәа убас егьырҭгьы. Ирласны иҭыхны салгоит. Сара иҭысхуеит акәа бзиа шызбо. Афестиваль аҿы иаҳа-иаҳа ауаа рацәахон, убри аҟнытә агәаран ҟалеит ашәҟәқәа ркәакь аҿы. Шәҟәык угоит ҳәа уалагар, неишьа ыҟамызт. Ашәҟәқәа рдунеи ахь ухьаазырԥшуа акәакь аҟынтәи иуҭаху ашәҟәы алхны иугар ауеит. Афестиваль аус уанаҵы шьыбжьоншәа арантәи иган 600 шәҟәы инареиҳаны, еиҳарак урҭ аԥсуа шәҟәқәа ракәхеит. Афестиваль ашәқәа ахәылбыҽханӡа иаартын. Уи аамҭа иалагӡаны абиблиотека иаҭаараны иҟан егьырҭ агәыԥқәагьы. Апрограмма сааҭ-сааҭла еихшан. Есышықәса афестиваль рхы аладырхәуеит Алада Ешыра иҟоу аибашьра ахьӡ-аԥша амузеи аусзуҩцәа. Араҟа иҟоуп угәы ҭызшьаауа акадрқәа, еиҳаракгьы марттәи ажәылараан абра ирацәоуп араҟа. Иара убас зхатә гәаԥхарала иааны еибашьыз аҷкәынцәа ркәакьа еиҿкааны иҳамоуп иара уа Ешыра. Уа Ешыра иҟоу зегьы ҳара ара иҳазцәыргақәҵаӡом, хымԥада, ара ахәҭакоуп иааҳгаз. Сынтәа 7 шықәсоуп афестиваль ауаа рацәа алархәны имҩаԥысуеижьҭеи. Уи еиднакылеит Аԥсны араионқәа рҟынтәи еиуеиԥшым аколлективқәа. Иара убас иҟан асасцәа Москва, Саратов, Шәача, Краснодартәи атәылаҿацәа уҳәа рҟынтәи ааԥхьара змаз абиблиотека аусзуҩцәагьы. Аҭааҩцәа зегьы ирбоз ихнахуан. Абас есымша ахәыҷқәа хаауа, убри бзиоуп, нас, ара ашәҟәқәагьы иалырхуагьы, иргәаԥхогьы ыҟоуп, ҳара ари ашкол ахь иаҳгоит, дасу аҩныҟа иҳагаӡом, аха ашкол аҿы ианаҳгоит, уаҳа ахәыҷқәагьы иаԥхьоит. Ари афестиваль даараӡа ибзианы еиҿкаауп, зегьы-зегьы рхы аладырхәуеит, ажәеинраалақәа ирыԥхьоит, ашәақәа рҳәоит, даара ибзианы имҩаԥысуеит. Ара даараӡа иаҳгәаԥхеит, ахәыҷқәа рацәаҩуп, ажәеинраалақәа ирыԥхьоит, џьоук ашәа рҳәоит, иара убас ашәҟәқәа рацәаны иҟоуп ара, иугар ауеит, урыԥхьар ауеит. Мап, макьана акгьы алҳамхӡац, аха ҳгәы иҭоуп ҳнеины ашәҟәқәа ҳгарц азыҳәан. Абиблиотека аусзуҩцәа мызкы инеиҳаны рҽазыҟарҵоз афестиваль аџьабаа рацәа адырбалеит. Есышықәса иааиуа ахәыҷқәа, дара ракәӡам, ҽааны иаауаз зын даҽаӡәхон. Убри аҟынтәи ҳара иаабоит ишыргәаԥхо, алахәра шырҭаху, имгәыӷӡо шәҟәык ҳамҭас, номинациа антәи ҳамҭас ишраҳҭо. Шәҟәыда џьаргьы, абарҭ ажәақәа аԥхьагылара рыман афестиваль аҿы. Абиблиотека аусзуҩцәа иааиуа ашықәсазы афестиваль апрограмма еиҳагьы арҭбаара ргәы иҭоуп, хымԥада, уи аҿыцрақәа алагалахоит. Нала Чхьынџьариа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.